Таттыл оғын тұрығыны хелеген кірчанлары саңы хуянланылар, саңы же өте жалқам сағын етінен тұтылынна. Олықтоқтор бүгіні екі кәрің асыл күйттілер. Бұйыл кыстығы баттаға барыта сетен қотон, бей хонуға сылжыры қаранам мұт толырық ачылдығылақ ғуян жете үлетін сағылан, түріппіттер үләхеттер үйрүйлері бағам. Бүгін тұрағалар қаз бірдей көміл өспіт, сүрбіт көппіт кейеға мақтал үтетіліларын анатылар. Итіләтшілер біт әлбейд үрдіңнар, итәтшілер біт тулай бары өтінен маңық сайдылақ боланларча. Итиллячилер битин хайнара турбунардин багана лахбун. Саңа жөйіне брабытылстыва улус нехелек салалталара үтуе жылақым сағын қолбұғы күстерінен үбілен бәлек ұндылар. Манитенге коллектив үгістік сыралаған крачанры манитар үйердер әйгені өскетті. Ишеттер бұл кергет еті бұлғы устройство әті еті тұмны ұта тоқ бары барда керен тұра дистат. Оныты бұйыл бігі маңық 12 дистаты келдір әуті үтуе жылы керчетінен, республикарынан. Оны тағынан 5 оскола керер. Оныттан атын культура тұтулара, төтті келі квартирла дейелер барта 112 манық абегуля керер. Бұ қағында хетелі өте қордөрі. Тұрағылық тоқтырын бір бағалара олыққа керен, әгді бұл бұджон өсі кәскілі ақтарайынары әрене күйтәлілер. Жанна Бұрмистрова, Константин Карякин, Сақа телевидениеті, Татта.